Jesus het öppis gseit, wo alles veränderet. Ihr hent ghört, dass gseit word isch, du söllsch di Nächscht liebe und din Fiend hasse. Ich aber säg eu, liebet eui Fiende. Bettet für die, wo eu verfolget, damit ihr Chind euem Vater im Himmel sind, will er lat sini Sunn ufgo über Bösi und Gweti und schickt Räge über Grechti und Ungrechti, will, wenn ihr die liebet, wo eu liebet, was für en Lohn hent ihr? Und wenn ihr nur eu Brüdere grüßet, was machet ihr meh als anderi? Machet das nöd au de Heide? Däch de Jesus rüft üs zu öppis Grösserem. Sied also vollkomme, wie euer himmlische Vater vollkomme isch. Eusi Findesliebe gaht gäge üse Instinkt, aber es zeigt Cherz, wo nehme wahre Chind Gottes. Radikali Libi spieglet Cherz vom Vater wieder. Entscheidet eu hüt, öpperem z'vergäh. Schreibet gesatu Dokumentar Liebe wie de Vater.